Nollywood actor Somadina and Regina Daniels post pikin picture, come declare the pikin their baby. My correct correct people dem, no be small thing o, like this, dem dey drag Somadina and Regina Daniels. Yes, so dem dey drag dem. Dem say this their hanky panky game, say e don dey too much and e no dey make sense again, that they should show some respect. My correct correct people dem, una remember now say Somadina and Regina Daniels, rumors bin don come out say dem dey run one or two before she come marry Ned Nwoko, of which we even still hear say Pa Ned Nwoko married her a very, very, very. So probably they bin never go, you know, deep into the relationship. So recently they come out, you know, come release movie, both of them, wey say My First Love. So the movie na Regina Daniels movie. And for the movie, they decided, you know, to take it onto the village level. So they bin dey act all this kind village love and all that. Na im people come dey talk say Pa Ned no go vex. Say person wey she bin dey with before and now she don marry, she don run go dey act movie with am. He no go vex say at all at all, no go ever leave bad pass, if he be in dey run things, won't he be angry? Well, my correct correct people dem, I hear say allegedly o, say that time wey he marry her, e get wetin dem do, wey be say she no go fit meet any other man again. Yes, if you hear that rumor, abeg just affirm for the comment section, because I been hear something like that. I don't know how true that is, because yesterday when I do video about this very matter and that movie, I talk say Ned Nwoko is a very confident man, because no be every mature man go marry a young girl like this, wey soft like this, everywhere stew like Regina. You go just relax, talk more of to dey alarm, to dey go dey act film with person wey she and am been dey very close before. So my correct correct people dem, na wetin dey shele o, and e no even end there o. Hey, una know the part wey come dey scatter people dada now. Na when dem come post pikin, come talk say their pikin, na that one come dey pain people. Say wetin dey worry these people? Why you go go dey post pikin, dey say my pikin? Okay, now so una just wan let the world know say una get pikin. Although some people bin don first come out come talk say no cause for alarm, say Soma get very serious girlfriend. Make una see am. So this is Soma and im alleged babe Olala. So maybe na the person wey dey scatter im dada videos, no be even Regina Daniel. All right, so my correct correct people dem. So e be like say im get im own babe Olala, maybe all this thing wey dem just dey do na for publicity and all that. Just like I said before, maybe dem dey do am to give the movie publicity, but people now don dey gbege dem say they are taking it too far. Because now Somadina carry baby picture post say, "Happy birthday, my sunshine." Because una wan clout chase, una don go carry person pikin snap put, come dey write, "My sunshine, gbogbo tigbo." Na im Regina Daniel too come follow comot, go write her own. Make I read their comment for una. E say, "Our baby has been revealed. Happy birthday, son." Then the next say, "Finally, we can post our baby. Congratulations, Nnam." Which one be our baby, our baby, our baby? Una get pikin together. Regina still post am for her story, say, "Look at my child, so adorable." Nothing wey dem no go do to gain traffic, even if it means posting another person pikin, dem go post am to get traffic. So people come dey drag dem for involving that innocent pikin. Make I read some of the comments for una. First person say, "What example are these people showing? Yet they call themselves role model. I'm not perfect or judging, but why would you see giving birth without properly married as normal, yet you are a Christian?" Next person say, "So Soma summon courage and strap someone till she get belle." Next person say, "I no even understand wetin dey occur." Another person say, "Shock me, wow, congratulations and happy birthday to your son." Another person say, "Happy birthday, cutie." My correct correct people dem, no be small thing o. So Soma like this, he has a child with that im babe Olala. Na wow. That means all wetin people dey think say, ah, something fit happen between him and Regina. It might not happen o, because, you know, two of them, they don dey settle for their own homes. Nobody dey put eye anywhere again. It is well o. But other people dey also dey gbege o. Ah, other people dey gbege say why they go carry small pikin now come dey post dey write write things because of say they wan sell their new movie. Well, wetin me I know say if you do the right thing, you go get the right customers. You no need to compromise your value for anybody. So posting that pikin now of all times, you know, using the pikin to trend, to sell a new movie, for me, it's a no-no. It's a no-no for me. All right, so my correct correct people dem, me, I don draw my kilokon like this. Una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.